Sauya Yesu, Sauya Yesu, tu mea ole olanga ele ai ose aonga ai ula uafio ole sulu ole fa'a ola tanga Saula ia Yesu fatali moe se saula ia emalie ai lo to ave ia ma se ia so lata mai leunga awane I atuai I levala au mai Sauya Yesu, Sauya Yesu, o seta mafa'a maoni uale maua setawi na ia tau la au na lana fanau Saula ia Yesu fatali moe se Saula ia emalie Lord
Atoa foi mao manao o tela toe ai ai tu atupia ila lava fetalia ila lava fetalia. Te vai leala le ai se file tangi matau alanga alofa mai Yesu ile ai lava se taimi
Tele talima yai Ola taulanga lene moi Yesu elo umatai Ia oi ia solelei Ia oi ia solonga Ia oi ia solema jiwa Ai mai se so pupunga Ia oi ia solanga Ia oi imungala Ia oi ia solito ia soleipunga Ia oi ia sounga Olo finanga lulia E tala ilo malo Onu utuma tafanga Anu ude mamao Matote to atutuli Io matutulivai Ma'alalanga osana osana Iletama imamue Ia oi ia solelei Ia oi ia solonga Ia oi ia solema jiwa Ai mai se so pupunga Ia oi ia solanga Ia oi imungala Ia oi ia solito ia soleipunga Ia oi
Let's fuge ole satao e filo aia ma Yesu ina sawalo fatali o ia moe fa alongo ilona si fonga tuuma ho mana onga ai fa fo wina lo langa wana o Yesu ete mawai le hola e fa va Sataro, ilalo ole sataro, tua tu oe ateia. Ilalo ole sataro, ilalo ole sataro, e feilo a ia maia. Ilalo ole sataro. Ilalo ole sataro, tua tu oe ateia. Ilalo ole sataro, ilalo ole sataro, e filo a
faua tafe mai le tutu mai le vai Tofia fa'alogo hatu se leo lo alanga mai asea e te fa'atu ai ai wana o Yesu e te mawai le ola e fa'avau ilalo ole satauro ilalo ole satauro e ngana lo ngana i profeta Isaia i upo e whapea o lo i whamawina i le mta upo e sifu e whasuma le iwa le tuso ko Isaia a lo na whai pesuma le lima whai mai whamtalanga profeta Isaia e ngalo ea i le tina o na whawhanga pe whasusu o lana tama na whanau lo na manama o na whai mai leo le si whaupunga na e ai lava e ngalo ai whae ur whamtalanga le profeta o Isaia e whapea ai le ma whaina ngalo i tātou i le tau singa alofa le atua i lona au tai ma lona au la mea e ili manatu maualunga le tātou mawhtanga i le awhia whinei e whapea nā le manatu fo'i ma le langona le nea whiafi a wale suatu le sunga le tai le ka le siufaga nei ua mwhaiuna tātou mafuta ma tātou poto whatasi le nea whiafi mai ai foli tali tonunga ma le manatu o se afiafi wenga ese le nei afiafi mai matautia foi le mai tau ia ai mai se foi o tala fa mau i le ngaluenga le kale siufaga nei mai tauina ia o tatou iai le taimi pe o lewa tatou to faina ia ma o lewa tatou tau nuu ma ua toe lava ona oni nei yaso mani nei minute mani nei tula ia ona fatino lelo le park tatou porkalame man fa moe melea mai ate au lo ulunga le lau nei o leo tai ia tatou porkalame nei afiafi sunga le tai ia e ofa lofa ma fata lofa atu ma fa fele yatu ile pa ia mawalunga le tatou mafutanga le nei afiafi ia fata lofa atu le kalesia e masania ile kalesia siufaga sunga i to ina mo to faletua ia mai se fo ile loa o na ia tatou talavou e o lava ialo ma fanau pele mo tatou mafuta le nei afiafi vi ia le atua ma faafetaia le atua i mea lelei ma mea matagofie ua ia faia mo i tatou ia o le faapitoa foʻi le faafeiloaiga lenei afiafi ma iā te aʻu ia e fai ma fofoga le suga le taʻitaʻi ia e maise le ekalesia pele i siufaga ia o tatou le mafuta ma lana auauna ma le faletua ia matou te faafeiloaʻi faapitoa ai i le tatou failauga faapitoa mo loutou silafia ia o pasta Henry Ungapō ia o ia lea ua filifilia le atua faatalofa atu lau sunga pasta ia o le tatou failauga lea o le afai ma aupenga le langi mai le se furu fāpō le a tatou agaʻi atu mo le polokalame le laveaina o agaga o le lafoina o le upenga o le tala lelei lea ua tatou mafuta ma tatou feiloaʻi le lea fiafivi ia le atua pasta faafetai le atua o auala sa feoaʻi ma faaaogāina o auala faaona ponei le poto faaona ponei o ia mea uma o loo iai le tuuga mau i so se mea tatou te feoaʻi ai ae faafetai vi ia le atua faafetai le atua o maualuga le tatou mafutaga pei foʻi na tatou feiloaʻi ma mafuta i le auli ma ota o le galuega ia faafetai le atua ua loa taimi maso o tatou polokalame faataatitia ma tatou fuafuaga fai a lea ua tatou feiloaʻi ia vi ia le atua pasta faafetai le atua e ui lava ina tatou masani ma feiloaʻi nisi o taimi ma tatou mafuta ai peitaʻi ia o tofiga ma valaauina o le galuega le atua ia ua tatou valavala ai ma ua tatou vao ese ai ae vi ia le atua o tatou fuifui faatasi lenei afiafi o loo maualuga pea le aoina o le masina lana auauna ia o le tatalo o le taʻitaʻi e maise le ekalesia i siufaga faafualoa le atua lou soifua ia faasili le soifua faaleagaga ia maua le malosi le tino faasili le soifua faaleagaga ia auā ia le feaga iai ma le galuega fita i le alua vaiaso o le a tatou mafuta ai talitonu foʻi ia o loo tapuaʻi mai aiga ma le faletua e maise lau ekalesia pele i Wellington ia ma nisi o ekalesia
o lo lātou tāpua i mai matu i nātu i lo mo le atua lau sunga le whawhengainga mo le polo kalame ma le wha moe ala i talo sanga o tātou mafuta ma whelo i ai. Le ngata i lea fia whailo atu tātou mafutanga le kalesia Siufaga, tātou mafuta ma le sunga le toi ina, ia o le tangata fu e longo a mai lau i loa i mea tau pesenga. Sunga le toi ina ia Simoo ia, tu lou lava le suafa, pai e ese suafa matai, tu lou, ia o suafa lava leo le toi ina, ia o le tangata e tā lenia i pese, ia o tātou mafuta malanga mai fo i le sunga i le whawhengainga le kalesia i Wellington i Porulua, leo tātou whailoa i fia vi ia le atua ma whaaftai le atua, tātou mafuta le nea fia manatu, o se whaamanuianga ia i mātou, o tātou mafuta ma le omna le whawhengainga, meise ia le sunga to ina ia Simoo. Le ngata i leo lo i fo iniso tātou malo, ia peo le sunga ia Fili, le alo sunga i whawhengainga ia Pastor Paulo Pelanato, ia le ngata fo i leo le media o tātou mafuta whaatasi le nea fiafi, vi ia le atua, tātou whaia mea umalama e whaamanuina ai, le suafa mamalu le atua. Nei nalo ia te i maua, e iai i lātou o lo ofso ta i mai matoi mai tātou por kalame le fiafi nei. Mauti noa, o leo lātou sila mai ma mai mua mai tātou por kalame. O leo tātou mafuta whaatasi le nea fiafi ia, o fia lava le tafore lalo langi, po fia lava atu nu o le sila mai mai mua mai ai. Whaata lofa ma whaafele atu le kalesia Siufaga nei, a vea au tau ma mato o mai whai ma tātou paanga, i le por kalame o leo le awhaanga solo. O le tātou revival po le tātou whaafonga, a matatu nei, se ia whaatau nuina i leo na fiafi o le sapati. O ia mea uma, tātou te whaia malo tātou mautinoa, e whaamawalunga ina aile vi ingo le atua, ai fo i matu mau le whaatau waa i le tangata. Mo lautou sila fia o le tātou whailaunga filifilia, o leo le ata mua ina le tātou whaafonga e ala le whaautu sia mai le tātou ofisa, o le sunga le to ina tai tai a whangasa muelu, o leo lo